Sa pag-abot sa bag-ong tuig 2025, dalon naton ang espiritu sang paglaom kag pagbag-o. Isa ini ka oportunidad para sa mas maayo nga mga butang, sa pagtingwa kag sa paghandom sang mas masanag nga buwas damlag para sa aton nga syudad. Ang akon ginapangamuyo nga sa tion sang Paskwa kag sang bag-ong tuig, magahatag sang kahilway sa inyo nga tagipusoon, kalipay sa mga panimalay, kag pag-asa sa aton syudad sang Iloilo, as we step into another year of promise and of purpose. May the love and the spirit of family always light your path. Ini si Love Baronda, ululupod kita tanan para sa mahigugmaon nga Paskwa kag malipayon nga bag-ong tuig. Have a very healthy relationship this new year. Happy life and more blessings to come. Happy New Year! Wishing you a year filled with joy, happiness, and endless possibilities. May all your dreams take flight and your hearts be filled with happiness, joy, and endless possibilities. So, Happy New Year to all! Ang imo abyan si Big Bro Stanley Flores, nagatamyaw gid sa imo sang Happy New Year. God bless you and your family. Malipayon nga bagong tuig sa inyong nga tanan. Sa pagsugod sa bagong tuig, gabay pa nga magdala ini sang bag-o nga paglaom, kalipay kag mga oportunidad para sa aton tanan. Magapadayon kita sa pagtukod sa mas maayo nga komunidad, puno sang gugma, respeto, kag kooperasyon. Magatubang kita sa dason nga tuig na may paglaom kag gugma sa aton tagipusoon. Gabay pa nga ang tuig nga ini magahatag sa mas madamo nga grasya, kalipay, kag kasadya sa inyo pamilya. Pagpasalamat kita sa mga grasya sa nagligad nga tuig kag magpadayon kita sa pagtan-aw sa mas masanag nga buwas damlag naton. Sulong Happy New Year sa inyo nga tanan. Sa aton pag-abi-abi sa bag-o nga tuig, ginadala naton ang leksyon sang kagapon. Padayon po kamo nga ginahangkat nga magpabilin nga positibo kag mabakod sa pag-atubang sang bag-o nga oportunidad. Salamat sa inyong suporta kag pagtuo. Kabay nga magpabilin ang paglaom kag mangibabaw ang gugma sa aton tagipusoon. Sulong Happy New Year sa inyong tanan. Ako ang inyo alagad, June Alohadlo Capulo. Upod sa akong pamilya nagatamyaw sa inyo sang sulong Happy New Year. Kabay pa niya sa sining bag-ong tuig, mangin mabungahon ang inyo nga pamilya kag mangin mabinungahon ang aton bag-ong tuig. Sulong Happy New Year. As we enter another great year, pasalamatan naton ang aton Ginoo sa paghatag sa aton sang maayong lawas kag tsansa nga makaupod ang aton mga pinalangga nga pamilya kag mga abyan. My heartfelt wish to one and all this 2025 is a year of prosperity, good health, and blessings para sa tanan nga mga Ilonggo. Ako si Mor Espinosa, kag ginatamyaw ko kamo tanan sang isa ka sulong Happy New Year. Mga abyan, ini si former City Councilor Butch Hiroche na nagahambal. Let us reflect on our past failures with renewed strength to do better and to make wiser decisions. Hindi lamang sa aton personal na kabuhi, kundi para man sa pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Sulong Happy New Year sa inyo tanan. Mga pinalangga ko nga Ilonggo, ini si Shin Marie Mabilog, gapahanungdog nga pag-abot sang tuig 2025, magpabiling kita nga nagahugpong para mahas maabot naton ang aton nga handom para sa syudad sa paghigug. Nagapangayo din ako sa maayong nga lawas, kalipay, kakapawa para sa ating pamilya. Punoon naton ang tuig nga ini sa paglaom, pagpasalamat ket pagdinulgan. Salamat gid sa inyo nga pagpalangga ag pagsuporta, padayon kita sa aton nga serbisyo nga 100%. Iniluwat si Shin Marie Mabilog on behalf sang kabataan
sang estudyanteng Ilonggo kag sang akon nga pamilya. Gatamyaw gid sa Ilonggong Katilingban sang sulong Happy New Year. Sa pagtapok sang tuig 2024, sari-sari nga pagtilaw ang aton na agom. Apang sa gihapon, kita nagalaom sang masmasanag nga buwas damlag, ini na ang tion sa pagpalapnag sang gugma kag pagsulong sang bag-ong tuig nga puno sang kalipay. Ini si Brian Zulueta, kaupod sang akon bilog nga pamilya, nagatamyaw gid sa inyo sang mahigugmaon kag maripayon nga bag-ong tuig sa inyo tanan. Hello everyone! I am all too delighted to greet all of you a very happy new year. 2024 was a year of twists and turns, of peaks and valleys, of struggles and successes, of defeats and victories. No matter what we have been through, we should be grateful, for we are still standing. God is with us and did not abandon us. He lent us His strength and guided us through every challenge we faced. Importante nga may natutunan kita nga leksyon, nagbakod ang atong pagtuo sa iya, nangin mas mahigugmaon kita tungod sa aton na eksperyensyahan sa nagligad nga tuig. Subong nga 2025, I wish that the courage, dedication, passion, and love we exemplified last year will be doubled this year as we conquer another year of trials and tests. Let us be steadfast and tenacious in embracing what life offers this year. Let us participate in building and shaping a better, longer community where there is respect, discipline, and progress, where there is prosperity, where social and health services are accessible, where the cost of living is affordable, where the UN Sustainable Development Goals are realized, where Gugma, the love of the government, is experienced and felt. Let us work hand in hand with Team Sulong Gugma and former Mayor Jed Patot Madilog, Lavla Baronda, in building a new Iloilo City. Uptanay kita tanan sa pagsulong sa gugma para sa pagbago sa aton pinalangga na syudad sang Iloilo. Ibalik naton ang gahom sa tao. Upod sa akong pamilya, kay Lavla Baronda, kay Nana Baronda, kag bugos nga Baronda family, kag Team Sulong Gugma, ginatamyo ko kamutanan sang blessed and prosperous 2025. Gugma, Merry Christmas, and Sulong, Happy New Year, everyone!